Arivaje zivaribia ntarigera nteranigiya oya gorora reka kungora. Flip GTV uba turi ingenzi, mugore kanziza siga mu rugure k'abagenzi, abagenzi babi bakugira inkezi uryoherwa tutari kumwe. Turi ingenzi, mugore kanziza siga mu rugure k'abagenzi, abagenzi babi bakugira inkezi uryoherwa tutari kumwe na Regimo Music. Mugore wanje raba ndakubona ivyo unkorera, mugore raba reka kuraba ivyo abandi bakora, rekeraho oyagezaho kuguma usaba ivyo ntoshobora, uzana akamananiza nkananigwa ukiyoza no kunyikoza ema mukasaba amabiya nagira nayikidiya alivaje zivaribia narigera nteranigiya oya gorora reka kungora. Flip GTV uba turi ingenzi, mugore kanziza siga mu rugure k'abagenzi, abagenzi babi bakugira inkezi uryoherwa tutari kumwe. Turi ingenzi, mugore kanziza siga mu rugure k'abagenzi, abagenzi babi bakugira inkezi uryoherwa tutari kumwe na Regimo Music. Yes, bakunzi ba Flip G, murabona neza na neza ko nabazaniye abaririmbyi, apana babandi musanzwe mumenyereye, ariko nabazaniye abandi baririmbyi baririmba live music, live music 100%. Nibo baririmbyi nyine muba mukeneye kubona, muba mukeneye kumenya, ariko je nababazaniye kugira ngo ndababere. Uba wumva gute uriko uravuza umuziki wongera uririmba uvuza gitari? Ni bwa buzima nyene, n'ubuzima nuvuga ngo niko kubaho. Na cane cane ko ako umuntu abayeho ari akaruhutse, ari akaryohewe, icyo umaze kuryoherwa niko wabaye. Uko nabaye. Kuvuga ko umuntu abayeho niko n'ujya mwanya aruhutse, ujya mwanya aryohewe. Ariko ndavuze gitari rero uravyumva, mba ndiko ndaba uko mba ndyohewe. N'ubuzima. Yes, turabakiriye rero kuri micro za Flip G TV. Aba mubwira icyo mubabwiye abakunzi ba Flip G TV, mubaramutse nabo nyine ko ni irya mbere bababonye. Reka tugere mu hello hello bakunzi ba Flip GTV, muri kumwe na Regime Music. Iyo bavuze Regimo twumva amahasa, mwe muri amahasa cyane, ni bya bindi nyine muvuga ati ko twahuriye mu muziki, reka twite amahasa nk'uko umuziki waduhuje. Mu bisanzwe ntitwiyita, oya, gusa Regimo Music Club nk'uko ubyumva, uwo bavuze Regimo wumva amahasa. Amahasa nawe ni kuvuga abantu bavuga imwe mu myanya isa n'iyegeranye kandi mu ngobyi imwe. Hanyuma rero Regimo si uko bimeze, kubera yuko jewe tuvukana n'uyu, ariko Regimo ni izina ry'akazi, izina ry'akazi. Abantu baravye ingene dukora ibintu, bakihweza n'ingene tuvyifatamo, barahisemo batwita Regimo Music Club. Regimo batwise Regimo, nawe ca turongerako akandi ka Music Club kugira ngo bibananye bigenda neza. Mugabo nsubiye inyuma gato, ibi byatanguye, twatanguye kumenyana n'uyu turi muri kaminuza y'Uburundi, muri campus Ikiriri. Ni kuvuga hari umunsi navuye muri chambre iwanje ngiye kumuraba kugira ngo ndamubwire yuko twohava turaba tukaja hamwe. Twari dusanzwe dukorana, mugabo tutari bwavuge ngo tubifundike tubishire hamwe, nawe tuca duhura kandi yaraje kumwe ico gihe. Donc rero nubwo abantu bakitwise, hariho umunsi byari byigeze biraba. Donc ico navuga ari Regimo ni ivyiyumviro, ivyiyumviro vyo kubaka. Murumva neza na neza ko bahurijwe n'ubucuti bari basanzwe bafitaniye ku ishuri. Uno munsi dusanzwe turabona kuri musanzwe muri aba brand ambassador b'ikinyobwa cya Block. Sinzi mbega ni gute mushobora gukorana na kirya na kirya kinyobwa, niko nobivuga. Ni gute mukorana? Wowe ubibona gute? Je nagira ati uno munsi ko nje gukorana n'aba brand ambassador b'ikinyobwa kanaka, ngira no munsi nza gusanga ku meza huzuye ibinyobwa kugira ngo ati nawe nyine tubaremere. Oya, bo ibya bloc tubivuga iyo hageze ko tuvuga ibya bloc gusa. Muri rusange turiko turavuga kuri music, kuko Regimo Music Club ni entreprise novuga kuririmba ari kimwe mu byo dukora. Ariko umuziki ukatubera inzira ishobora gutuma abantu batubona, bakaca babona n'izindi compétences. Umunsi rero nimba tugomba kuvuga ku muziki, reka tuvuge ku muziki, hanyuma uyundi munsi niwaza tukuvuga ibintu bya entrepreneuriat, kuko uca ubona yuko ibyo bya bloc ari urudandazwa, ni entrepreneuriat. Turadutegura ikindi kiganiro kugira tubivuge ku bwisanzure. Yes. Tuherutse kubona mu minsi yaheze musohora EP irimo indirimbo 8. Izo ndirimbo uriko uraraba, uriko urazumviriza, hari zimwe zimwe narazumviriza, urasangamo ka kandi nyene ka kandi. Kagatushi ka live. Nyene nta kintu mwigeze muhindura. Mbega ni gute mwebwe mudashobora umuziki wanyu ni gute mwe mutegura umuziki wanyu? Iyo mugiye muri studio bigenda gute? Twebwe iyo tugiye muri studio nta bintu byinshi dutegurirayo, ahubwo twe tuba dufise ahantu tubitegurira, hanyuma tukaja muri studio tubabwira tuti: "Nimudukorere gutya." Mu bisanzwe dukorana nabo. Ni kuvuga dusanzwe dukora umuziki live, music live. Dukora ama répétitions umunsi wa mbere no ku munsi wa kabiri, ariko kandi hari n'igihe tuba dufise n'ibiraka muri weekend. Muri weekend. Bisigura ngo tugiye muri studio tuza kuvuza ibyo tuzi tuza kurondeza, yego. Ah, ujya muri rya EP, ni ikihe kintu cyabagoye gukora, cyangwa niyo ndirimbo yoba yarabagoye gukora kurusha izindi zose? Muri irya EP, cyo gituma je mbwira abanywanyi ba Flip GTV basimbire ku rubuga, ku mbuga zose, platform zidandaza umuziki, kubera zirya ndirimbo ziri ku mabutike adandaza umuziki. Ziriya ndirimbo uzumvirije zose, nta n'imwe yoroshe irimo, haba mu kwandika, haba mu kuvuza. Harimo n'indirimbo imaze iminota 8. Nayo. Ni ukuvuga nta ndirimbo n'imwe yatworoheye, mugabo ni naco twishimye. Ntidushaka n'ibitworohera, dushaka bijya nyene bigumye. Kandi uriko uragerageza kumviriza Regimo, tugerageza gukora umuziki twifuza yuko umuziki uzobandanya kubaho tutakiriho. Rero muri ico gihe ushaka kubaka ibintu bigumye bishobora no kugusumbya kuzoramba, ukabaho mu bundi buryo cyangwa ukabaho mu buryo bw'impwemu, uheza ngo wiyorohereze mu gukora ibintu. Mwirya EP nta ndirimbo n'imwe yatworoheye, twarakoze cyane gushikaho kirya twashitseko mwacumvise, abantu uyu munsi bashobora kuzigura zirya ndirimbo bakazumviriza. Yego. Iyo bavuze manager Ding, umwe mu muziki nka Regimo? Bavuze manager Ding, twumva umuntu w'amateka, umuntu. Burundians in USA, irya ndirimbo utuyumva, indirimbo ya Muyinga, indirimbo ya Kishoho, indirimbo y'Imena, indirimbo z'amasosiyete gusa. Bivuga ngo ni indirimbo zakorewe amasosiyete, c'est une chose commerciale. Mbega tugiye kuri icyo kintu nyene, ibyo ndi mwakorera amasosiyete, hoba hari akantu muba mwaragiye mukababwira ati: "Twe dushaka dusicimviro iki n'iki n'iki, bashaka mudufashe," nabo bakabafasha? Oya, ntitwonamena amasokere y'ukuntu turondera akazi. Mugabo gusa ico mwomenya, igihe cose twakoze kiriya gikorwa twarahembwe. Hanyuma twebwe ntitwanka kwigisha abandi ukuntu bino bintu abantu bashobora kubiteramo imbere, oya namba. Mugabo ntitwoca tunatangariza abantu ngo tumene amabanga y'ukuntu turonka amasoko, ariko turi prêt kuyamenera utwegereye, uwo biraba. Turiko turavuga bari mwa kino gisata c'umuziki, kuko ntuca ubwira uwubaza imbaho ngo ndabironka gutyo, ntuca ubwira uwudandaza ubufu bw'umwumbati ngo ndabironka gutyo. Ariko abadandaza umuziki, abashaka kubaho muri domaine yacu, mutwegerere Jimo. Wowe wazanye ubwogera imbere, ukibagira no kuyanshira imbere. Kubw'inzigo ukansaba ibase nk'izo kwa Mukambazire. Ingeso y'urugo ntiyubaka urundi. Sigaho, reka gushaka kuba ubuzima bwa comparaison. Turiya burya abatunzi batunze kuko babaho nk'abakene bakihorera. Burya abakene nabo bakenye kuko bashaka kubaho nk'abatunzi. Janiyo, reka izo ngeso z'abanyamuji zo kwifuza kubererwa injiji usanze uzahombika yibuji. Reka sindi bukoreshe maji, oya gorora, reka kungora. Turi ingenzi mugore kanziza, siga mu rugo, ureka abagenzi babi bakubwira ingezi uryoherwa tutari kumwe. Turi ingenzi mugore kanziza, siga mu rugo, ureka abagenzi babi bakubwira ingezi uryoherwa tutari kumwe. Flip GTV na Legimo Music Club. Abakunzi ba Flip GTV, reka tubabwire ngo Abarundi tubandanye dushigikirana, tubandanye dukundana, dushigikirane, dukunde ibikorwa mvabwenge. Nkuko mumaze iminsi ndabivuga ku yandi mateleviziyo, Abarundi bitegurire kuriha ikori ry'umuziki mu minsi ko biko biraza, abanyamuziki abanyabugenegene bashobore gutungwa n'ibikorwa mvabwenge. Nuko rero ejo nibaza kugusigurira ko woriha ikori kubera wumvirije umuziki, uzuvyakirana urwezi. Mr Polite Bazishaka Donasi, umuhungu w'Imuyinga hariya i Gasogwe, umubone n'abandanije mbaho kubera iyi mpano yanje, kubera ko watanze iryo kori. Urumva naciye ntera n'imidondora. Merci, murakoze. Nanjye mvuga ngo dushigikiranira cyane cyane twebwe hagati yacu, twebwe abanyabugenegene, hanyuma abatukunda nabo, aba fans nabo nyene badushigikire mu kugira subscribe kuri Flip GTV, ariko kandi bace bagenda no kuri Regimo Music Club, bace bagira subscribe cyangwa se s'abonner. Ego, hanyuma tubananye dutera imbere. Ciao ciao. Ah, yes, abakunzi ba Flip TV, ari MC Bruzo kuri microphone, imbere ya kamera. Inyuma ya kamera naho tumubona ni wa mwanya cya gikoko tuba turiko turagerageza kugira ngo dushikane umuziki imbere, ariko nkuko twabibemereye tuzobikora. Imana ituje imbere. Ciao ciao, murakoze.